vinaka. Se bera niu na vakamacalataki au, gadreva meu vakavinavinakataka vakalevu na Tamada Vakalomalagi ni nona veivakayarayarataki mai na siga vinaka nikua. Tikina ni siga nikua sa kila tu na Turaga ni ka vaqo na nona vosa, koya na noda Jiova Sama, koya sa lesuva, sa taleva oti o koya na tikina ni siga nikua. Se bera niu na talanoataki Emosi, gadreva meu na vakamacalataki au ga vakalekaleka. A yacaqu ga o Sesenieli Leba. Cavutu mai na koro Visama, Nakelo, na yasana o Tailevu. Ka vasu sauturaga na koro Naqeleqaqa, na Korotubu, ena yasana vakaturaga o Ra. Kau volakaubula tale ga kina Susu, Tuberi, ena koro Verata, Wailevu, Nausori. Tou le tolu ga na luvequ. Qase ga o Emosi, sa na raici koya tiko na matana votu. Emosi Diani e qase, ka tarava o Semeli Batiratu. Dua tiko ga na ganedrau yalewa, Alumita Vakausalawa. Emosi e sucu na yabaki 1998, na imatai ni siga ni vula o Maji. Sucu na valenibula levu Suva, valenibula ni vakasucu. Vula rua ni rau a tiko voli valenibula, tiko vakawawa voli ena vuku ni nona tiko voli o koya na kato iloilo. Tukuni na kena vosavosataki vakaperitania ni sucu e sucu mai e normal. Tiko voli na vula rua ya, gadreva meu na vakavinavinakataka na gauna oqo. Ni rau tiko voli na vula rua. Gadreva meu vakavinavinakataka na vuvale mai matata. Na vuvale nei Talevu Pita. Na veiqaravi, na loloma. Ni rau qaravi tu vakaveitinani siga bogi. Na vula rua ni rau dau voli tiko valenibula. Ratou sega vakadua ni dua na siga me ratou guilecavi keirau. Me yacova sara ga na neirau sa suka mai valenibula. Rau lako yani ka rau lai davo toka ga vakalailai matata. Keirau sa kau sara yani bauti kina. Tudei mai bauti kina. Sucu a qaravi ga mo Emosi mai bauti kina. Tou tiko voli mai bauti kina na vula rua. Yacova mai ni vula lima. Dua na Siga Tabu keitou tiko ga sa vakauqeti au mai meu sa keitou gole yani vakaveitamani me keitou sa lai lotu. Keitou tiko voli ga, sega na lotu. Keitou mani lako yani dua na Siga Tabu, keitou lai lotu, keitou lesu mai sa vakila tiko ni sucu tiko Emosi, vakila tiko na lomana katakata tiko. Au vakasucumi koya toka ga na oti na neitou vakasigalevu, vakadavori koya toka ga, au sa kaya vei tamai Emosi, qai raici Emosi tiko, au se lako sobu mada i wai. Meu lai savata ga mai na neitou isulu. Sa mani vakadonuya o koya, sa mani siro sobu yani, keitou wai Toiyevu ga mai bauti kina, vanua susu cake mai kina o Emosi. Lako yani lai savasava, lesu mai, au irovi rau vakaveitamani, rau se moce ga. Mani vakaliliga rau na isulu, au irovi rau, rau se moce ga. Sasaga sara meu vakasaqara rau na keitou vakayakavi. Au irovi rau, rau se moce ga. Ka me uqu mai na yaloqu ni sa buta na vakayakavi, rau se moce ga na veitamani. Au sa mani lako meu tarai Emosi, baleta niu kila ni vakila tiko vei au ni katakata tiko na gone. Au sa mani lako yani meu tarai koya. Meu tatara yani na yagona, meu tara yani na yagona, au sa vakila ni sa batabata taucoko tiko na yagona. Au vakila meu tarana na, terea na ucuna, sa sega ni vakila na icegu me lako mai ucuna. Tara na ligana, meu vakila na vanua e pamu mai kina na icegu, sa sega. Fiji, au vuki vei tamana, au sega ni yalolailai, au tarai tamai Emosi, au kaya, mo yadra mada. Yadra mada mo tarai Emosi de cala noqu vanananu. Sa mani tu cake o tamai Emosi, sa vakatara na ucuna, vakila ni sega ni dua na icegu sa lako mai vei Emosi. Sa kaya koya vei au, na matai ni ka ga koya sa tukuna vei au, o yaca sa mate. Au sega ni vosa, au raici koya tu ga yani vadua. Sa tu cake o koya, na matana sa wai levulevu. A curu i tuba, au sa mani muri koya tale ga yani. Au sa ota na katuba. Lako mai na rumu. Au laveti Emosi vua na Turaga. Masu ni vakatutusa. Oqo tamaqu, ke tiko na neirau cala vakaveitini, solisoli yaga oqo ni solia mai vei au. Kere veivosoti. Masu ni kerekere vua na Turaga. Tamaqu, kevaka ni kila ni tiko na kena yaga na gone oqo, gadreva mo ni vakalesuya mai na nona cegu ni bula. Keirau mai bula vata na bula vuravura ni vavarau oqo. Ia na tiki ni masu ya au vakadinadinataka tiko mai na tiki ni gauna ya, na vula lima ya. Sega ni guilecava rawa ka 15 ni Okosita. Tiki ni masu ga ya, tiki ni kerekere lailai au cabora vua na Turaga, na masu ni vakatakekere. Gadreva na cegu ni bula ya me lesu mai vei au. Keirau mai bula vata kaya. Ni sa rawa ni raici koya tiko na vakadinadina bula tiko o koya. Vakadinadina bula, dinadina bula tiko vei au. Ena vula lima ya. Ni yacova tiko mai na gauna nikua. Ni lako muria yani ena yabaki dua me yacova na yabaki va. Levu na veilecavi loma ni vuvale. Sa yali mai na loloma. Sa sega na loloma. Sega vakadua ni yalolailai ena vuku ni veitataunaki. Tataunaki au vuli kina o tamai Emosi bera ni biuti keitou vakavitinani. A tatau ga qai kaya o koya vei au, kerekere o koya vei au, tinai Emosi, qai lomani iratou vinaka na gone. O yaca me vuli. Ni tatau ga o koya, o yaca me vuli. Ia au sega vakadua ni yalolailai ena tiki ni gauna ya. Sa ni tatau vei au, maroroya dei tiko. Ena gauna biuti keitou kina tamai Emosi, levu na veilecalecavi e caka, au nuidei tu ga ena vosa ni veitataunaki kei niu vakanuinui tu vua na Turaga ena vuku ni bula levu e vakalusia lesu tale mai vei au. Niu raici Emosi, au raica na bula, au raica tiko na gone turaga ni kabasitaka tiko na neitou bula. Gadreva meu vakavinavinakataka vakalevu na noqu vuvale mai Verata Wailevu, vuvale nei tamaqu lailai, tinaqu lailai. Ka sa wili ga me tamaqu, tinaqu ni rau a susugi au mai. Vakavinavinakataka na ganequ, Nemani. Sa vakatokai koya me ganequ, me qase vei au. Vuku ni loloma kei na veiqaravi. Sa raica voli o koya ni sa liga dua taki voli ga na veisusu kei na veiqaravi. Eratou na gone. Tou lai tiko voli vakavitinani, au raica na loloma e wasea o koya na loma ni neitou vuvale. Me vaka ni qase, bulataka o koya na bula ni qase, nona veiqaravi na loma ni vuvale. Toso vinaka na bula ni veisiga, na veiqaravi. Sa yaco na yabaki me sa tekivu me sa vaqarai yani na koronivuli, me sa tekivu vuli o Emosi. 2002. Sa lako yani o Emosi me sa tekivu me sa vakasaqarai yani na koronivuli me lai biu kina. Au sa vakanananutaka sara voli na koronivuli voleka toka ga vei keitou i Verata, rau dau keitou vuli voli vale vua ga, vuli voli ga kina ni voleka o Waidra Muslim Primary School. Na vakanananu meu lai biuti koya kina na imatai ni yabaki me sa tekivu me sa muri vuli o Emosi. Kau yani na imatai ni siga me sa kau yani koronivuli, sa kaya mai o qasenivuli vei au. Sa kidavaki au mai o qasenivuli, raici au ni kauti Emosi tiko yani. Sa raici koya ni sa via galu vakalailai. Ia, au sa mani biuti Emosi ga yani, au tarogi qasenivuli se vakacava, e dua na leqa, au sa qai sa tukuna mai o koya ni sega dua na leqa. Au sa mani biuti Emosi, vakarautaka na ka kece me baleti koya, au biuti koya tiko yani. Au lesu tale mai, au vodo basi lesu tale mai. Au sa yaco mai vale, sa mani qiri lesu tale yani o qasenivuli. Vakadewataki tiko ga yani vei au na itukutuku, kaya o koya, tinai Emosi, gadreva tiko ga meu vakaraitaka vei kemuni ni o Emosi e tiko na nona koronivuli me koya lai vuli kina. Ia na koronivuli sa vakamacalataka mai o koya vei au ni na nodratou koronivuli e tiko ga i Vunimono Islamic, e tiko ga dua na yasana i wai, tiko kina na vei na vuniuto, e tiko voleka kina na nodratou koronivuli. Au meu na lako ga na loma ni bai meu taroga ga e dua na qasenivuli ke me rawa ni vakaraitaka vei au na nodratou koronivuli. Keirau lako yani na ikarua ni siga, nona lai biu voli o Emosi me sa lai imatai ni nona siga ena nodratou koronivuli, Nausori Special School. Lako yani na imatai ni siga, kidavaki au mai dua na nodratou qasenivuli ga. Ka mani keitou veikau sara, sa mani biu yani o Emosi na imatai ni siga ni nona muri vuli, sa taucoko tu na veiqaravi na veisiga. Lako yani lesu mai mo na dau keveti Emosi voli, me na tekivu muri vuli me yacova sara nona kalasi lima. Kalasi lima sa kaya o koya vei au, na, iko sa na sega ni kauti au koronivuli. Na, au sa na lako ga, au taubale ga. Au sa qai, au raici koya, au vunitaka na luluvu ni yaloqu. Au sega ni vinakata me koya dau lako duadua koronivuli. Sa tukuna mai o koya vei au me sa lako duadua. Sa yavavala sara noqu vakasama, au lako e gaunisala. Meu raica dua na basi e rawa ni cici sara ki na nodratou koronivuli. Au lako yani gaunisala, au raica sara dua na basi ni lako tiko mai. Sa dau cici voli neitou yasayasa na basi na Dalsam. E dau lai veibiu sara i koronivuli, Vunimono Islamic. Au sa mani kerei draiva sara, au kerekere na luvequ a vuli tiko ga na special school. Kerekere ke rawa ni lai biuti koya tiko na mataka lailai, me qai, ni qai mai biuti koya tale ga ni yakavi vei vale. Au rawa ni qai tavaki koya ga i gaunisala kevaka ni sa ni lesu mai. A kaya o koya sa donu. E siga na nona tekivu mai na nona kalasi lima, me yacova na nona kalasi walu, taucoko tu na bula ni veisiga ni nona lai qaravi tavi ni vuli na veisiga. Emosi dau dua na ka dau tukuna o koya vei au, na, o yau meu totolo i koronivuli. Na, o yau me matai ni gone, o yau meu tiko koronivuli. Me ra se bera kece na gone, na, o yau meu sa tiko koronivuli. Ia na noqu sasaga o yau vakatina, na veika kece me dau tukuna o Emosi vei au, me mataitu ni ka o Emosi vei au. Tovolea na veika kece ko dau tukuna vei au, meu na cakava. Me kena isau na io. Na sega ni tukuna vakadua vei koya na sega. Au sasaga noqu igu taucoko, na veiqaravi, na veisusu, me taucoko tiko ga vei koya. Ena kalasi walu, yacova na yabaki ni sa kalasi walu, sa lako yani o koya vei au na matai ni siga, se matai ni siga ni keirau lai veibiu koronivuli, sa kaya o koya vei au, na, dua na ka au sa rogoca tiko vei qasenivuli koronivuli. Sa kaya tiko o koya vei au ni au sa na vakarautaka na badge ni head boy. Au vuki vei koya. Rokovi au na, au sega ni dara. Na, au sega ni cakava na cakacaka. Au vuki vei koya, au mokoti koya, rogoci koya, tukuna vei koya, luvequ. Kevaka e sa digidigi ni Turaga vei iko, dara na badge qori. Ena yaco ga na nona lewa. Era tiko, era nomu vukevuke koronivuli. Sega ni o iko ga mo na cakava na cakacaka. Ia na luvequ dou, koya dou ka kece me na dou via cakava. Dou guna e lona. E cakava kece ga o koya na ka kece. Koya ni koya e qase, koya dodonu me cakava kece ga na ka kece. Sa lako na siga me sa caka na sex induction. Sa kacivi sara o koya me kacivi sara tale ga o yau. Au na lai cobara na nona badge. Au cobara na nona badge, au rogoci koya. Au vosa vakayaloqaqataki koya. Vinaka luvequ. Vanuinui vinaka na nomu yabaki veiqaravi. Ni sa iotioti tale ga ni nona yabaki koronivuli o Nausori Special. Ka rui sa rui kauwai vakalevu sara kina na yalona. Sa yacova yani na gauna me sa biubiu mai kina na koronivuli o Nausori Special. Sa mosi na yalona. Kaya o koya na, au sa misitaka na koronivuli qo. Au via tiko ga va na koronivuli qo. Marautaka vakalevu o koya na nona yabaki ni veiqaravi. Tara voli na badge ya, qai yaco mai vale, au qai mai tukuna vei koya, luvequ, sa icavacava. E icavacava ni nomu volivoli na koronivuli o Nausori Special. Sa vakarau mo na dewa yani. Na dua tale na koronivuli. Koya toso cake, koya tiko tale cake. Na caka vakacava ya? A tarogi au na gone, au kaya vei koya, tou qai vakaraica ga na cava na tuvatuva ni Turaga, koronivuli cava na dui tiko kina. Dei tu na yaloqu na veisiga mo na dau tukuna vei koya na dau kabasi voli na Turaga. Ia ni noqu vakanananu na veisiga vei koya, dau vakananumi koya, luvequ, na Turaga e kabasi tiko ni nomu bula. Lako yani, sa keirau biubiu na koronivuli o Nausori Special, sa kila ni sa rui mosi vakalevu vei koya. Kauwai voli tiko ga na yalona, nona vakanananu. Au sa mani vakaraitaka vei koya na koronivuli na lai biu kina o koya na yabaki ka tarava. Na koronivuli sara ga qo iko sa na lai biuti au kina. Au kaya vei koya, io luvequ, iko sa na lako sara ga na koronivuli qo. Iko sa na lako kina na yabaki. Sa raici au o koya sa marau. Marautaka vakalevu o koya ni sa raica na koronivuli sa na vakarau lako kina na yabaki vou. Dau marautaka sara vakalevu o koya ni raica e dua na ka vou. Me vou vei koya. E a nona ituvaki tu ni bula na luvequ. Au marautaka ni koya dau raica vaqo e dua na ka me marautaka na ivu ni yalona. Kaya vei koya, iko marau? Io na, au marau. Okay. Sa na vakarau mo sa na lai biu, mo sa na lai vuli kina. Ia na lai vuli yani o koya sa tekivu me sa lakova yani o koya na imatai ni yabaki ni nona vuli na Marist Champaign, me sa lai biu kina, me sa lai vuli kina. Keirau lako yani, au lai enrol-taki koya na koronivuli o Marist Champaign. Eratou sa raici au matua sara mai na qasenivuli kei ira na kena veiliutaki na koronivuli. Era raici au ena vuku ni ituvaki ni yago. Kau bolebole tu na yaloqu, au sega vakadua ni yalolailai. Au raici koya, au tukuna vei koya, luvequ, iko sa na vakarau tekivu vuli ke. Sa raici o koya vata kei na nona matadredredre, sa matadredredre o koya ni sa raica o koya na nona koronivuli vou sa me vuli kina. Marautaka sara vakalevu o koya. Ka vakanuinui vinaka na imatai ni siga ni nomu vuli ni siga nikua. Au kisivi koya, au lesu tale mai. Era vakaraici au sara vakalevu na qasenivuli. Era vakaraici au na noqu kauwaitaka voli na luvequ. Sega ni yali vei au na noqu kauwai voli vua na luvequ ena vuku ni vosa ni na masu ni vakatakekere. Nona vakalesuya mai na icegu ni bula vei au, na icegu ni bula vei au na Turaga. Au sega vakadua ni vakaweleweletaka. Na tekivu ni gauna, na 15 ni siga ni vula o Okosita, na 1998 ya, me yacova tiko mai na nona sa lako voli tiko o koya na yabaki vavuli. Au sega vakadua ni yalolailai. Tekivu mai na matai ni yabaki me yacova ni oti o koya na yabaki vavuli i Marisi Benia. Au oti na tuvaitutu, au tarogi ira na kena veiliutaki, nona qasenivuli mada ga, au tarogi koya, tukuna o koya, sega ni dua na ka meu na vakamacalataka baleti Emosi. Emosi e totoka tu na veika kece me baleta na nona ka ni vuli. Sa oti mai na nona yabaki vavuli na Marisi Benia. Sa matai ni taro tarogi au voli kina o Emosi, na, au sa na lako i vei? Na tiko vei koya, se bera ni vakacavara o koya na otioti ni yabaki Marisi Benia. A kerekere tagica voli o koya vei au, na, au via lai vuli Service Pro. Au raici koya, au tukuna vei koya, luvequ, iko rawa ni lai vuli Service Pro? Kaya sara o koya vei au, na, io, au via lai vuli Service Pro. Au vakavinavinakataka na e vakauqeti koya tiko na Turaga na veika ni vuli. E dau yadrava sara vakalevu o koya, yadrava matua sara vakalevu o koya na nona ka ni vuli. Ia na itatau beka ga nei tamana, na itatau vei au tamana, a yaca me vuli. Se sega vakadua ni vuki tani mai vei koya ni dua na ka e kerea vei au me baleta na ka ni vuli. Au sega vakadua ni dau tukuna vei koya na sega. Na io, na matai ga ni ka na lako mai vei au na io. Tukuna vei koya, io luvequ, iko rawa ni lai vuli Service Pro. A ka ni marautaki vei ira na qasenivuli ni sa bau toka tale ga vei koya na nona sitivikiti na Service Pro. Qai me qai vacilavi au mo koya na otioti ni yabaki ya me tarogi au lesu mai na, au sa na lako i vei na yabaki vou? Au sa kaya sara vei koya, nomu sitivikiti ga qori. Kedaru sa na kauta tiko yani vakadodonu dua na koronivuli, ke sega ga ni FNU, USP. Mani tarogi au sara na nona qasenivuli. E vei na koronivuli sa vakanananutaka tiko me sa na kauta kina na luvequ. Au sa kerekere sara vei koya. Na vuku ni sitivikiti ga ko sa tiko rawa ya vei Emosi, sa rawata mai. Sa mani kaya sara o koya vei au, kua ni leqa. Ko sa rawa ni, na sitivikiti qori sa na rawa ni kauti koya sara tiko ga ni USP. Ia au vakavinavinakataka vakalevu na Turaga ni vaya na nona ituvatuva na luvequ. Au sega ni yalolailai noqu kauti koya na matai ni siga keirau sa lako yani. Sa lako tale yani me sa lai vuli torocake sara. Na sa matai ni siga meu sa na vuli kina ena USP qo. O koya, io luvequ, matai ni siga meu sa na vuli USP. Iko sa sega tale na Champaign ya, iko sa USP. A raici koya na matadredredre. Keirau sa lako yani na veivosaki sa oti tu, na vica na siga sa oti, nona sa lesuva oti tu mai o koya na koronivuli ya. Na kena vakanananu kece sa tu vei koya. Vakauqeti koya tu na Turaga na veivanua kece e lako kina. Dau tukuna vei koya me mo nuitaka tiko na Turaga. Ka basu tiko na nomu bula. Ko na nuitaka na Turaga, ko na raica na veivanua kece iko na lakova ena rawarawa kece na ka kece iko vinakata. Keirau lako yani na matai ni siga sa kidavaki keirau tu mai o nodratou ka levu sara ga mai cake na DRC mai cake, o Semi. A tukuna sara vei koya na veika kece dodonu me na caka me baleti koya. Nona ID, nona ka kece. Sa raici koya na matana sa matadredredre, matadredredre voli ga o Emosi. Sa vuki mai vei au o Master Semi sa kaya vei au, tinai Emosi sa rui marau vakalevu na luvemu. Rui marau vakalevu o Emosi. Koya tukuna vei au, vuki yani vei Semi, au kaya vei koya, Master, au vakavinavinakataka vakalevu ni tiko vei koya na kena yalo. Yalo me marautaka. Koya me na tekivu nona ka lailai me yacova tiko mai qo, sa vakarau me na vavaca yani oqo na nona matani yabaki ki na USP. Au raici koya ni dua tu ga na ka e dau marautaka vakalevu o koya me tukuni na ka ni vuli. Dau marautaka sara vakalevu o koya me da saga dua na ka me baleti koya na nona ka ni vuli. Ia na veika kece e baleti koya, au marautaka vakalevu ni vaya na nona tuvatuva na Turaga vei koya. Veivakayarayarataki tu mai na nona bula na Turaga. Au sega vakadua ni vuki tani mai vei koya. Me dau cavuta mai dua na vosa ni kerekere se me vakananumi au vei na dua na ka, au na dau vuki yani vei koya, meu na dau tukuna tiko ga vei koya, io luvequ. Ia na nona sala i yacova voli na nona yabaki ni nona vuli voli na USP. E ka marautaki sara vei au ni ra veiciqomi tu na kena qasenivuli. Au marautaka vakalevu ni totoka tu na veiqaravi na DRC, nodratou complex i cake, na DRC, kei na nodratou complex levu i Brown Street. Vinaka vakalevu na veiciqomi kei na yalo ni veikauwaitaki, na qaravi voli o Emosi. Lai yaco me sa lai toka o koya na nona matani yabaki, a qai tagica voli o koya vei au, na, au kerekere me dua noqu laptop. Au vuki vei koya, luvequ, iko kila sega ni dua tu noqu cakacaka vinaka. Au cakacaka tu ga va house girl, cakacaka tu ga va cleaner. E sega ni dua noqu cakacaka vinaka. Tovolea noqu igu taucoko. Tovolea noqu igu taucoko, na ka iko vinakata meu na rawata vei iko. Sega vakadua ni vuki tani mai vei koya mo tukuna na sega. Tukuna vei koya, io luvequ, na rawa nomu laptop. Mai na noqu vaio ya, au vakadinadinataka vu ni yaloqu niu vaio tiko na Turaga. Na veika kece tukuna o koya vei au, niu raici koya tiko, au raica tiko na Turaga vei keitou. Niu vaio tiko vei koya, au vakavinavinakataka na Turaga ni noqu vaio ya e cakacaka kina na Turaga. Matai ga ni ka au kaya mai vei koya, vinaka luvequ, au sa lako yani. Biubiu mai vale. Au sa na vakavinavinaka vua na Turaga. Veika lelevu e vakayacora tu bula. Na veika kece e gadreva na luvequ, ke ni sega vei au na ka. Ka vaqo na dina na vosa ko dou laveta ga na ka mece. Sega vei keitou na ka. Sega vei au na ka. Meu vakataucokotaka kina na nona nanuma na luvequ, nona vuli. Veika kece me dau tukuna vei au, me dau tukuna ga na io. Lako mai. Keirau yaco sara na valenivolavola levu, na valenivolavola levu na complex i cake, Brown Street. Keirau veitalanoa kei Mere, sa kaya mai o Mere vei au, drau na lako tiko na kabani, dua na kabani tiko ga i Nabua. Kaya mai o koya na yaca ni kabani, drau na lai raici Boso sara. Boso sa solia tiko mai na nona laptop e mosi. Me vukei koya na nona ka ni vuli. Au vuki vei koya, luvequ, a rawa na laptop iko tagica vei au. Sega niu sega ni rawata, Turaga rawata vei iko. Keirau lako yani, keirau lai raici boso ni kabani, tou veitalanoa. Tukuni kece vei Emosi na ka kece me baleta na laptop. Lako yani. Laptop sa tiko vei Bonwell. Rau lako, rau lai raici ka. Rau lako yani vakatinani. Rau vakavinavinaka vei boso ni tiko na yalo. Na turaga e vakatara na yalo ya. Na vakauqeta na yalo ya, na vuku ni gagadre tiko vei boso. Vakavinavinakataka vakalevu na yalo ni veiqaravi veicekia. Ena veiqaravi na complex mai cake ni Brown Street. Ena vuku ni gagadre ka tiko vua na gone tiko vei mosi. Rawa kina me dua nona laptop, nona volivoli na university ni. Rawa nona laptop, taucoko na vuli, na yabaki ni vuli, matai ni nona yabaki na university ni Ceva na 2018. Ka dau vakayaloqaqataki koya voli na nona gauna ni vuli. Luvequ, mo na dau nanuma na Turaga me na ka basi tiko ni nomu veisiga. Dau vuki mai o koya vei au, io na vinaka vakalevu. Tiko voli ga na bure. Keitou tiko voli ga mai vale. Taucoko tu na bula ni matai ni yabaki, nona volivoli na university ni Ceva. E vakacavari na yabaki vakavuli. Sa kaya o koya vei au na, sa na cava ga i ke. Noqu yabaki vakavuli ni noqu volivoli na university ni Ceva. Ka vakavuki yani vei koya, tarogi koya, e cava luvequ? E dua na, e cava ena toso tale? Kaya o koya vei au na, kaya vei au sa na otioti ga ni noqu yabaki ni noqu na volivoli na university ni Ceva. Kaya o koya, tarogi koya e cava, e cava e vuna? Koya na, kaya vei au mo sa na tomana noqu career. Au vuki vei koya se na career cava iko sa vakanamata kina. Vuki mai vei au na gone, qai kaya mai vei au na noqu career, sa i koya na lagasere. Ia na lagasere e dau tatalaitaka tu ga o koya. Na tekivu mai ni nona ka lailai. Na veisaqata ni vanua me na dabe toka kina, dua toka na nona lori ni vakatatalo lailai. Dabe toka na veikonakona ni vale mai vale, mai Verata, na vanua susu tuberi cake mai kina o yau na marama na nona tubutubu. Dabe toka o koya na veikonakona kece ni vale. Na dua tiko ga na ka ena cakava tiko na lagalagasere, ke sega na ia toka na vakalori. Ia ya na veika kece au vakanuinui tu vua na Turaga ni sa i koya ya. Na veika kece ga e sa vakanamata tiko kina o Emosi. Io, au qai, keitou dabe dua na yakavi, na gauna sa tukuna oti kina o koya vei au ni nona career ga ya na lagasere, au vuki vei koya. Au kaya, au vakavinavinakataki koya, vinaka luvequ. Au sega ni tukuna, cavuta tale e dua na ka vosa, au vosa ni vakavinavinaka vei koya, au kaya, vinaka luvequ. Kevaka sa nomu career qori, ia au vakanuinui vinaka vua na nomu career. Vakanuinui vinaka ni, au vakanuinui tale tiko ga ni na kabasitaka tiko na nomu career qori na Turaga. Me na nomu kabasi na veisiga na Turaga. Ia na vosa ya au vakanuinui vinaka tu kina vei koya mai na veisiga kece au na dau vakadreti koya tiko, luvequ, na Turaga. Me na liu tiko na nomu bula na Turaga. Au vakavinavinakataka ni Turaga e veilaveti mai na sega. E sa yaco me dua na ka na nona career. E a vosa ni yalayalataka o koya vei au na otioti ni nona yabaki mai na university ni Ceva, tukuna o koya na, sa na tomana i kea na noqu career. Sa cava i kea na noqu yabaki vakavuli, au sa na tomana na noqu career. Ia na nona career eda sa na raici koya tiko, sa na saravi koya tiko na gauna oqo. Na nona vosa ni yalayala vei au me sa na tomana. Ia au sega vakadua ni yalolailai na veika kece e tekivuna mai o koya na nona career. Vakavinavinakataka vakalevu na yalo ni veituberi, yalo ni veisusu, Meu lesu tale na noqu loma ni vuvale mai Verata, Wailevu, Nausori. I nona momo levu. Dau raici koya nona momo levu, dau vakauqeti koya, dau tukuna vei koya, boy, vanua iko sa tiko kina qori mo toso. Mo toso ya. Kua ni lesu tale mai. Kua ni rai lesu tale mai. Vakavinavinakataka vakalevu ni tiko na yalo ni veikauwaitaki tiko ga vei mosi na loma ni vuvale. Kauwai voli na noqu vakanananu, noqu vakasama vei mosi ena vuku ni nona sa yacova voli o koya na yabaki ni nona sa tekivuna o koya na nona career. Sega vakadua ni yalolailai mo na tukuna vei koya na veigauna kece na io, mo na vakaio tiko ga vei koya. Ia na io ya se io tiko ga me yacova tiko mai na gauna oqo. Au sa vakadinadinataka na veivanua kece e lakova me vakasaqara kina na nona career oqo me vakaraitaki koya. A tiko ga dua na siga mai vale sa veiqiriyaki tiko ga o koya, nona sasaga voli tiko ga. Tiko ga o koya dua na siga mai vale sa tukuna o koya vei au, na, au sa na vakarau biubiu meu sa na lako. Au tarogi koya sara yani, au vuki au tarogi koya yani, luvequ, mo sa lako, sa lako i vei? Koya vei au, na, au meu sa lako vei, au meu sa lako vei Jesoni. Jesoni Tukana. Koya, Jesoni Tukana, e cava Jesoni Tukana? Koya, na, Jesoni Tukana oqo, o koya na liuliu ni matasere na Senilaga Kali kei Koroilagi. Au vakavuki vei koya, au vakavinavinaka, vinaka luvequ. Au vakanuinui vinaka nomu ilakolako. Nona sa biubiu o koya me sa tekivu me biuti au, me sa lako o koya, sa vakasaqara voli o koya na vanua me vukei kina nona career. Lako o koya. Sa lako o koya, au sega ni tukuna vei koya na sega. Kaya vei koya, lako luvequ, vakanuinui vinaka nomu ilakolako. Vakanuinui vinaka tiko ni ko na lai tomana na sasaga yaga oqori. Na vosa ni vakanuinui vinaka ya e dua tu ga, sega vakadua ni veisau. Noqu na dau vakaio tiko ga vei koya. Sa tiko mai o koya na, sa vica na vula nodratou tiko voli mai kei Jesoni. Sa kaya qiri mai o ratou, sa ratou qiri mai vei au, sa ratou kaya mai vei au. Sa vosa yani o Jesoni vei au, sa kaya yani vei au, na, au sa na lako tiko yani me lai kau mai na ka kece nei mosi, keitou sa na mai tiko ga vata kei mosi, me keitou sa na mai tomana vata kei koya na vuku ni nona sasaga. Au vosa matagitagi mai vei Jesoni, au vakavinavinakataka vei koya ni vaya na nona rai. Me sa na tomana na itavi vaka daunivucu ena vuku ni nona sasaga voli na gone oqo me mosi. Sasaga voli tiko o koya. Au vakavinavinakataka na Turaga ni vakauqeti koya tiko, vakauqeti koya tiko me lako yani, me lako yani na vanua me vukei kina. Gauna oqo keda sa rawa ni vakadinadinataka tiko na vuku ni nona sasaga yaga ya. E sega vakadua ni malumalumu na yalona ni rogoca na vosa, tau na vosa, loma ni vuvale. Vei au mada ga va, tavi vatina. Era sa dau kaya vei au na wekaqu, cava sa biu tiko kina e mosi. Au qai kaya vei ira, e a dua na sasaga yaga, dua na taledi, dua na taledi e solia vei koya na Turaga. Au, o yau vei au, vu ni yaloqu vakadinadinataka ni a dua na taledi, dua na taledi yaga e solia vei koya na Turaga, koya e sa gagadre kina na vu ni yalona. Cava sa cava kina na nona yabaki, sa sega ni veitomana o koya na nona vuli, sa kila o koya ni sa rawa ni cakava ya me sa dradrawataki kina na nona bula. Au qai na vosa ga au qai tauca yani. Ia kevaka e sa ituvatuva ni Turaga vei koya me koya sa lako curuma na nona career, nona career beka na kena vosavosataki vakaperitania. Kevaka sa, ke sa mai vu ni yalona ya, me sa yalataka o koya vu ni yalona ni sa na tomana na nona sasaga yaga ya, nona taledi ko solia vei koya na Turaga. Ke sa rawa ni rawata kina na bula, e sa i koya ya. Sa vanua sara ga sa cava kina o yau ya. Dou sega vakadua ni yalolailai mo na dou sauma na nodra vosa kevaka era tukuna mai na noqu itavi niu sa sega ni vakayacora vei koya. Au vakavinavinakataka vakalevu na Turaga ni nona veivakayarayarataki mai na neitou bula. Au raica tu ga na Turaga vei Mosi. Au raici Mosi, au raica tu ga na Turaga. Na nona loloma e se tu ga, se tu vata ga kei keitou. Au sega vakadua ni yalolailai mo na sauma e dua na malanivosa me na tawa. Ni ra vosa mai vei au na wekaqu se na kai tamana, au sega vakadua ni yalolailai mo na sauma na matanavotu vei ira. Au vakavinavinakataka vakalevu na Turaga. 2019 me sa lako tiko yani. Sa rogoci koya ni sa lako voli sara na veicarnival. Sa tekivu me sa vakaraitaki koya voli kina o Jesoni. Vakavinavinakataka vakalevu na vuvale, nomu vuvale luvequ Jesoni Tukana. Vinaka vakalevu na veisusu. Vinaka vakalevu na loloma. Ka liuliu ni daunivucu. Vinaka vakalevu. Vakanuinui vinaka tiko na Turaga, nomu vuvale. Lailai. Vakanuinui tu vua na Turaga ni na vakalougatataka nomu vuvale. A vuku ni sasaga yaga. Gagadre voli kina o Mosi. Sega vei iko na mo rai beca. Sega vakadua vei iko na yalo mo tukuna vaqo vei koya na sega. Vinaka vakalevu luvequ. Tini gauna au rogoca vei iko ni ko tukuna vei au, na keirau sa na lai lagasere tiko na Tebara Carnival. Au sega ni raica vei iko dua na yalo mo madualaka dua na ka baleti Mosi. Ni marautaka na mo tukuna vei au luvequ. Vinaka vakalevu. Yalo ni veitokoni yaga. Gauna tuberi cake mai Mosi, na vuvale vakadaunivucu. Vakavinavinakataka vakalevu na vuvale vakadaunivucu, Sipra, Laisevu na Koro, Seru, Serevi. Ena vuku ni nona laveti tiko dua na bula saga. Vakavinavinakataka vakalevu. Yalo bera. Na loloma. Veigauna kece qo au sa dau tarogi koya tiko, luvequ, cava na nomu tuvatuva? Cava na nomu tuvatuva vei kedatou? Dua na ka tukuna voli ga o koya vei au, na, au vinakata meu tara na nodatou vale. Au vinakata meu tara na nodatou vale. E tiko na nona ituvatuva ni yabaki vou. Na sa via lakova tiko yani o koya, me lakova yani o koya na qito. Nodra qito ira na league, ka ni disability. Tiko na nona plan ya ni yabaki mai qo, na yabaki vou, 2023. Io, na nona plan tiko, na nona tuvatuva tiko, na nona neitou vuvale, sa yalataka tiko o koya vei au, na, au na tara rawa na vale se bera niu na lako yani. Toro na gauna vinaka qo meu vakavinavinakataka na marama na tinaqu. Ena vuku ni veika kece keitou lako curuma vakaveitinani, na dredre, na veilecalecavi, na loma ni vuvale. Sega ni dau guilecava na marama na tinaqu. Tu raviti au na veigauna kece. Na kena vakasaqarai tiko ga na veika kece e gagadre tiko kina o koya ena nona ituvatuva. Toro na gauna vinaka oqo, vakavinavinakataka vakalevu na veivuvale yadudua. Sema ni vuvale. E vakanamata tiko ga ena koya na vuku ni nona launching, na vakayacori tiko ena vuku ni vica na fundraising sa tiko mai liu, ka sa koto kina na vakanuinui na vuku ni veitokoni vei ira na kena veiliutaki. ena veiqaravi ni vuvale vadaunivucu. Ka sa koto kina na vanunui ni na kei na vuku ni sasaga yaga oqo, na vuku ni fundraising sa vanamata tiko kina o Mosi ena vuku ni nona launching. Ni se bera tiko mai ni vanamata tiko o koya na nona ituvatuva ni yabaki vou. Naka.